siinpool esindan mina reklaamifirmat Alligaator. Sain siis mina sellise tellimuse, et vajalik oleks koostada üks, valmistada üks raadioklipp, mille eesmärk oleks naisi rohkem poliitikasse meelitada rahva poolt. Tänava müra taustal küsib reporter. Ja kelle teie valite kohalikel valimistel? Vastab lihtne maamehe hääld. No ühe tubli Eesti naise. Reporter küsib. Ja teie? Vastab keskealine tava hääl, olgu ta siis mees või nais hääl. Mina valin ikka naiste rahva. Aga sina, küsib reporter, vastab süütu lapse hääl. Emme? See on kommentaariks nüüd nii palju, et tänava küsitlus on mõeldud. Eeskätt loomaks usaldusliku meeleolu selles mõttes, et otse rahvas tänavalt arvab, et nemad valivad naiste rahva. Ja selle taustaks mõtlesime meie oma firmas, et sobiks kasutada seda sama muusikat, mida me oleme kuulnud eelista eestimaist klipis ja head Eesti asjad klipis. See on siis Sibeliuse loomine. Ma olen kategooriliselt vastu, et me järjekordselt kasutame Sibeliovist. Kui meil on tõesti ühtegi Eesti muusikat, siis paneme me kasutame muusikat. Mõtleme välja mingi süntesaatori peal mingi tehis muusika. Aga miks me peame kasutama mitte Eesti muusikat, kui me reklaamime Eesti naist või Eesti asja? Eks? No jah, aga sellised pretsedendid on lihtsalt juba loodud Eesti asjade propageerimisel. Aga meie naistena ei ole asja. Ja meid ei saa sama muusikasaatel nii-öelda reklaamida kui tomateid või hapukurgi konservi. Minu nägemus asjast on see, kui naine tuleb poliitikasse, mis on tema põhitugevus ütleme poliitikas, siis on see, et naine näeb asju natuke teistmoodi. Mitte küsimusele selles, et kas me valime naist või meest, et me peaksime naisi valima, me peaksime rõhutama sellele, et naine on palju konkreetsem, naine näeb asju palju maa lähedasemalt, palju reaalsemalt, naise õlul, naise ülesannena asjad konkreetselt ära teha. Ja tegelikult, kui me ühegi klippi või mingi asja teeme, siis me peaksime rõhuma pigem sellele. Tere! Kelle valite teie kohalikel valimistel? No, ühe tubli Eesti naise. Ja kelle valite teie? Mina valin ikka naiste rahva. Kas te oskate põhjendada?